Eta Foufoun, mo pe rod twa depi lasemenn dernier, pa pe kone kot sa to ete. Mo bizin vinn rod twa kot to mama, ki'nn arive? Baoutouk, Jacques Mary inn kit mwa. Kite? Cette émission vous est présentée par Mandiou. Eta Foufoun, mo pe tann twa pe plore lor bout sime laba. Ki'nn arive? Jacques Dantan? Jacques! Touzour to bizin bav dan mi, fidou. Jacques Mary inn kit li. Kite? Mo pa kontan fer palab mwa, hein. Me sa, alerman, akoz to tro fer gran non avek Jacques Mary, fi. To'nn gagn lizie, lizie sa. Fidou, to kapav aret fatig so latet, silteple? Ale koze, rakont nou ki'nn arive, fi. Anfet, sa inn koumanse depi omwin 3 semenn. Mo pa kone ki mo'nn fer pou ofans Jacques Mary, parski mo'nn fer tou bien kouma enn fam exanpler, enn fam drwat ki mo ete. Mo kwi so ti gato, hein? Kan li vini, mo tir so sosir, mo les li met so ti lipie lor gro lipie, mo donn li so dite. Mo netway so lakaz bien prop, mo repas so bann linz kouma li kontan. Mo repas so mayo andan, deor, re andan, me avek enn tipe steam, tousala, hein? Hein? Mo repas so mouswar, mo repas so soset, mo fer tou seki bizin fer, li kit mwa. To kone, mo pa kontan fer palab mwa, hein? Non. Me to kone akoz samem madam zame li les mwa repas mayo so misie li. Wi, li dir koumsa mo fer gali-gali avek mayo. Wi. Fidou, to'nn aret enn trin pou to pete la, non? Les li koze. Ale, fini koze. Anfet, seki'nn arive, seki enn semenn de sela, semenn dernie, setadir, letan mo'nn retourne, anfet, mo ti al ti bazar, mo ti al aste patol, to kone kot madam anba la. Madam anba. Wi, kot lakrwaze la. Wi. Mo'nn aste patol, parski Jacques Mary kontan manz patol dan mardi, kouma dir, to konpran? Non. Letan mo'nn retourne, ti ouver mo laport, ena enn valiz. Mo valiz, parski li roz. Inn ekrir retourn kot to mama. Me dikou, mo kot mo mama. Foufoun, ase! Tann bien seki mo pe dir, oke? Zordi, premie dernie zour to pe vers to larm pou sa rekin la, oke? Pa kapav li vinn tir twa dan lakaz to mama pou vinn maltret twa isi, hein? Pou vinn tir twa deor, hein? Mo pe dir twa, fi, montre li kisannla to ete, fi. Me mo Foufoun. Non, montre li kisannla to ete, fi. Vremem? Wi. To krwar? Fer li regrete. Non, non, mo pa ti pou fer sa, mwa, Foufoun. Mo pa ti pou fer sa. Nou pran lesoz pasifikman dabor. Oke. Oke? Mwa, mo mama inn touzour dir, tan ki to pa'nn dormi dan kwin enn koup, koumadir to dormi dan kwin enn koup, apre to ekout bann la koze. Tan ki to pa fer sa, to pa kone ki pe deroule ant bann la. To pa kapav zize, to pa kapav arive nek kraz partou, fi. Anplis de sa, Jacques Mary la, enn bon parti ti kanmem la, li ti fer li gagn boukou kas, tousa, nou pa kapav nek zis bat li, to konpran? Nou pa kapav nek zis arive koumsa. Donk, mwa, mo dir, de fason tre sinp, tonbe leve, to'nn viv pou sa relasion la. Tonbe leve, to'nn mont sa lakaz la. Zordi ki arive, to les enn pinez rant dan lot lakaz la, to nek plore. Zordi to nek les enn pinez fer viv to zwisans. Non. Nou pou al apel Jacques Mary, nou telefonn li, nou get enn ti kou ki nou kapav fer pasifikman. Fanny, fi, to pe delire. Delire? Delire. Delire. Delire, to pe... Samem! Oke, to pe vinn fol, fi. Oke. Tann mwa bien. Revinn lafam ki to ti ete, kouma to ti ete avan, kouma lavre fam nou konn twa, fi. Oke? To bizin sanze batman. Sa se vre, sa, hein? Sa se vre. Mwa, mo dir twa, fi, reinstal to Tinder. Zet sa bann vilin kilot bato ki to ena la, avek bril sa vilin rob ki to mete la, avek to bann kilot ki mont ziska dan to lespri la, la, ki kasiet partou la. Apre, rann mwa enn servis, fi. Aret kasiet sa zoli doudou ki la la, koumsa. Get sa doudou la, kouma zoli, gete, hein. Sanse pa fer sa. Montre sa, fi, ale, sanz to linz, al sanz to linz. Non, mo ena zis enn ti problem. Hein. Me ofet, mo'nn zet tou mo bann lezot linz, parski kan mo'nn gagn sa rob la, mo'nn extra kontan li. Mo'nn aste li an douzenn, mo ena zis sa mem. Enn douzenn de rob, wi. Me to pa ti oblize aste li an plizier exanp. Anfin, bon, ale, pa grav. Kot mwa, ena bann zoli, zoli rob, mini-zip, tousala. Vini, to va seye. Nou al kot mwa, nou get dan mo larmwar. Wi, kot mwa, ena string, fi, ankor nef, nou ale, mo donn twa. Non, me string fer mo emoroy gagn dimal. Pa grav. Sali, sali tou lemonn! Ki pe dir? Alor, zordi nou dan Mandjou pou fer enn challenge. Lydia ek mwa, nou pou ena enn lalis de 10 artik diferan sakenn. Nou pou ena 1 minit pou rod tou sa bann lartik la pou met dan nou kadi. E selwi ki a le plis dartik de so lalis dan so kadi alafin de 1 minit, li gagne. Abe, seki perdi? Li pey kadi di gagnan. Ale, let's go. Eh, mo pa dakor. Eh, John. Ok, savedir premie zafer mo bizin rode, se enn cutlery tray. La, la. Premie zafer mo bizin rode. Package. Eh, kit sa kouma, kit sa kouma ot laba. Bentley, c'est celui-là. Deziem. Sa serviet la, mo bizin pran la. Lagos barf. Sa, eh, to pa pran serviet, twa. Mo pran lot. Diapers. Kit sa Cocomelon la. Ayo, moustas la, mo sa fer barbecue. Pena sa lor mo lalis, sa, di mo. Po seramik. E tro gro. Atann, mo vinn pran. Seat cover. Seat cover. Eh, se sa. Meanwhile. Zoli sa, get sa kouma zoli. Sa ki enn soulie, enn savat. Oh, enn tou, li anmemtan. Ay! Ok, fake nails. Lekel, lekel, lekel? Ah, celui-là. Beach bag. Sa. Ayo, pena letan, letan. Sa, summer. Trwa, de, enn. Oh. Ta mari kardio, ah. Lakrem, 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 setadir, pa ninport ki lakrem la, Body Wish Sweet Cream, Female Sweet Cream Vanilla, non, se sa, eh, trape. Ah! Mo fini. L'heure de vérité a sonné, nou pou kone kisannla inn gagne. Lydia, mwa, mo pa kone pou twa, me mwa, mo gagn sink lartik dan mo lalis. Mwa osi, mo gagn sink. Alor, exkiz mwa, me, mesie dam, sa pa ti dan so lalis. Wi, donk, me li zoli, se mo met sa ladan. Me to'nn gagn zis kat. Ayo. Ki vedir ki mo'nn gagne, ki vedir ki to pe pey mo kadi, mem si mo pa tro kone ki mo pou fer ar kous. Me ki to pou fer ar zong, ki to pou fer ar sa, ki to pou... Eh, ah, we, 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 demann to kadi mo peye. Ah, mo panse mo pey pou mwa isi. Ale, parski mo bizin, tou sa pa fer bon pran la, mo bizin. Pandan ki Lydia pe peye, mwa, mo pe zis dir zot ki kot Manjo ena zis tou, kouma zot inn trouve, ena zis mari boukou kiksoz, que ce soit pour vous, pour votre enfant, pour votre animal de compagnie. Bref, si zot pe bizin kiksoz, pans Manjo, parski Manjo ena zis tou. Lydia, peye! Non, mo kapav fer ankor enn ti letour, parski mo trouv bann zafer interesan. Ale. Mersi. Manjoo, depuis 1919, est toujours là pour vous faire plaisir. Ne ratez pas cette occasion.